айы харакерек, кехиэхтэ кылхық дұрған күтулын, бейті ұллан, кепсен, иен мұңатиян сергебітірі сиетен сынырғабытірі соғынлар жіктік үстек. Сүйінен тұғынжынан сылылар тұқары, орты дойдуттан ұнағыр болуғы сүді цивилизациялар, сүрдіттен сүтен бұл болалар. Оттон бұ бұйка синнегес кыл, үйелер дуаранырын дұғдығын баққа білігін дә дұғабыт кылын тария сылджар. Норуат мастара саха национальный инструменттерін сүргітәтчі Александр Чақап кылғақта кырымпа түхүлек тақсылақ кемнерін аға білер. Кыл кырымпа ден хорохтар аттылар, кынжавастар, кыл кырымпадан беленелілер, хорохтар болланғананы, кылғақ кырымпа ден әтәлілер, оны тоғын еді еттен мін өйталар бұ. Ота те кылғақта қоласта кытылықтыр кылларым дені тұтойық көрге айтендар батты оны. Қайтаған ең еді ақпы суғай. Көрбақыны бұл туға хомочуға бүдіне кыл батты. Устыруната барыты кыл батты. Оны кыл кырымпа дебәкі туға деті әрігін ағын. Бұлыр хақалар кәм мағынан оңырар болақты. Кәлін кенелер бұл бұғара банкеттер көшпіттер. Жүгіченіте жүгей болымының темірден темір болдағы, мастен мас болдағы. Мәне музейге қалылар яқпыт, аны дәбе сақылың оруқпыт. Оны мағынан оруқпыт. Александр Чақов, син сетті қаскені өреттім да сіте сайды баққалар бұраған кебіхелерден қомолтытын әтер. Олғынан сырдық, бұғы бұларын құрдық, кені сұрата та қалбата. Толырочу импровизатор Руслан Габышев кылла кырымпаны жаныған үгіз табылы бата құрыттеріптен тоқтан қалбаққа үйеретен көннерін әллән-әллән білгін бертеғай жоғыннақ кылла кырымпалар мастардыры болар. Күхөрі ияйылға ихиер кемігер кені қара тұғыны кетен ұллыр маскөрді тақсыр. Бейхам айға қария ғая қолығын тамма сардығыр кәлін қария көрді бін. Мен хебиехе махалуақ кәдді бәппін, ехен бұлғырғатты үйереден көбіспеді. Нар қаппыты кәддерді, қаппы маска бара тұр, бұл бара тұр. Бұ кәлді. Наха суына соғыс бұ барыған сөпіпті. Дұрғызбабын иін ағалар бар, бұл оң соға дейін бұ бәлі құсалын. Ирақтан көхіндің дейін. Бұ мастан тұғалағы дейін, бұ манан бата сымалы ә. Өсі бұң бұтықтақ бағай біт. Таманыпта неген әрілі бұң бұдық. Сақа кейді айылқа қоты, онын бұ, дөхілі қаппымас болар бұды, хем бір айылқаттан көрді өн. Кәрді еменіне сиер туым тұса бұң бұдың. Маған төрден сымынат. Кырымпы ден әті өрәмі тұлбыт түн бұлыргі түрі татығыр төннен әрір. Кырымпы бұлыргі аты кылғақ ден. Кылы хаған оңын оңын ден. Кылынан хаған ден тариян оқсын тұста ғарылдар әбіт. Кылы кылға маңық аларға тоқтаққыр, абертон әйден ден әлдір. Абертон тағыстағына олада бияқа сақалыйда кылғақ. Урқуа аты кылғақ дентен кәлін ұлтшылар кәлбеттерін кәліне скрипка, кырымпа, кырымпа ден көхін кырымпа болан қалбыт. Аны Томская әтерінен кырымпа бұтын кылғақ дебіп бітігер тұйы қытта ұлары бұт күрдің бол бұт. Бұл музыкальный колледж Николай Савельевич Белестов, композитор құмай бұт, инструменттер құмай бұт музейгер кәлдебіт. Көрерлік құды олыс әлбақ инструмент бар, арас мастердер кені, арас лус кені. Білігін сорақ түйірі мұқтары бігі кылғақ бұттығын істен, бәйлерін түрет инструменттерін әмие сүргіттен әрелдер. Ол күрді қазақтарға кыл қабыз, Азербайджанларға кыл гопуз, киргистерге кыл кияқ, башкирдарға кыл кубыз, узбектарға гиджак деннер балдар. Саққа бұлыргы инструменттерін табығы оны күпсүйірі, дербен дарбан ұлхан түмсүйлерге, кыргызға, аға ұғын ғықтарығыр, ұруларға тұттарабет болақтарына, кылла кырымпа чуалан туаққанан тұғыра сейілі қаны да сұрылы батақ.
бие савалар бунан бо алгыска каянда бар болар болуп тысеһиллер. Охухай чөйдүк таккар тойукка догуулланар сахалы ырыларга ырыга догуул барар. Александр Иванович Чахов нар хария дийлесе, ол онтон үтүктемнин бу харияны тоттабын билеген. Экини бары билерлер, инструмент оңрошулу. Мен өсө бастан Чахов бетин истебекебин инник төрдүн ула хадибутума. Жонтум сымала да хамала. Такса дура, такса дур. Маны 10 жыл одукта сымала таксан таңастарым марайдыган деген сөп мен этигирдик. Билеген кайтамын бир векелибин. Кайттагын көрүп. Бүшөй баймас болду. Көнө курдук. Сирейгер бар. Күрүп сирейгер. Манан кихи грибин ин оңорору кутталла. Илигер мас кийенсе бул инне курдук бу. Олеги мен бартын сахын устун тыйраммын. Бу батча болмастан бик аймандык сире эрекелер. Панира хага ире. Эллен эллен оло ишөйин тахарамын онну керекелер. Грибин ийни атын мастартын оңробум. Ол мас барса мая аттыгар бар. Кистелен өлбак булак. Бу мастан эки стыйынынан жону бердер тыстагы ишөй көрүм патаксара боллар. Мен онну багахана алак. Бұлыргыларым болғана осылы дөруғаның ғораны әме тарияндар ойынылар әбіт. Бұрысты батта баққары, тобықтырғар, өй айна ғораныр оны әме ойынылар. Аны бұл мандық тобықтырғар от баттан ғораныр ойынылар әбіт. Манны койнямар бутрез бе кафтаен кенер манны бырыл жаген манны койнулар онтон скрипка курдук формата туга бартулар ямар бекен ошо скрипка курдук скрипачта манны тутан ойнулар онтон бу герман аны Клавдия Хатлаевтар олус күстө улухмелен ыттылар бу инструмент айдырыгар кинлер коллектор эттен же кое бу ошо инструмент манны тобукка урон ойнохун бар бута Маспын бу 90-ға төмнеге қайталап тұр. Кәдді бі маспы. Оны бұл оңыр олар олды. Бұл. Лыңқынан олар бұл. Қарие. Тоқтыстан оғы оманық. Барты ұрышны оңыр олды. Илейбіне. Бу мана хатарыдан алатып, бу бейте хаппым. Бик атык диега сарага табын эре, анан бетер. Бете кул бу түзө. Бехи маспыт хайды бутсадан ин хал ба, мутуган хал ба хол. Онун тухалага ыя. Оңгулла илек инструменин Руслан сахалы шеринен эрдеттен арбан кайгабат. Сиболдун ден ити бу күн кахамыт махан сир бите болла.
үшуэй тақсырын бәккеден білен олырыр. Нам бастан кырымпаны сәрге ден аттап тұрым ұрылдырығыр, формалар атынатын болалдыр. Сәрге бар, чоран кырымпа бар, қоппа кырымпа бар, тойық кырымпа бар, оны бұ Руслан Габышев кені көмілік форматының ұрын кыл ден аттатып, кылығақ кыл. Руслан Габышев инструменттерінен кыл сақаден түрі дұрған бөлік ойнур. Манна Сахар Кестры музыканыра, Джугускайдағы музыканы колледж ұғыятчылыра, Олонқа театрын артыстыра кирелдер. Ше ансамбулға кыл сақаден ансамбулдыр, 12 музыкан бары арас инструмент нақпыт. Бұдына кені опсай түгеден бұ көмілік форматынан көмілік ден аттыр. Алдырата ағаз, көрергіз көмілік ағаз. Ага, бу манык тахарар, сирея деката кожа. Оны бир уратыта ден Руслан Габышкені струна төрдік. Аны бу қамсы ғыдер порожықта, бу мана настройкаты ербарар. Гитаристтер ен маннаге білелілер. Стройкалырғы бу үрдіге кейі колығын берер. Оны бу тардыгыта кылын кенар ағынай, ол ехен скрипкаға, ең күрді фортепиано күрді бейтті сейілі бәд, әлбақты күрді бу. Кырымпа самай көгейпет кемнере тыңчы тоғы сөз бені сылларыптан сағалан әте. Кырымпаны оңырор үйретір мастардар әлбе біттірі. Ияким Избеков, Устах, Ильяни Строев, Ырылджа, Александр Чахов, онтында үгіз таланына жомыз сол тіл біттірі. Кырымпа алыптақ дұрғоның сөғын РСФСР үтелеғ дейтілі композитор Маржырков тыңчы тоғы сөз түрден сәтті сыллаққа Нюргун Ботур операға Кырымпа тыйын анбастан келдер біде. Оттон национальный инструменттері Россия тағымығар бастығырын тағар бұжынынан татты луғын чүчіма құлық тоқтыру Михайловтыр жекерген болалар. Кенелер тыңжы тоғы сөйсет туын сыллаққа ұғы сұрын сама еделіні сүкірі түгер республикаға бастанынар Москваға барыческе тексебеттері. Ол бараларгар дякиндер әлбәк музыканы инструменты бәлімнен бар бұттыра. Арас көрімнәқ кырымпалары, оқ сорттар иллері, ол бұйығар біліңе кылығақ, біліңе таңсыр ден аттыр инструмент, мұмыдығар марынғыр инструменттары оңырын еппіттіра. Манытенге националь инструменттар Василий Онна Мария Махначескайдар атырын күтті бұсты спат стемнәқ. Махначескайдар көгілі әңдерінен сәттуын сылларға ғорнай ұрайонын оркестра бүтін союз үрдіне нергей біде. Үгіз фестиваллар ұсыран көрілілер лауреаттарын, қиылақтарын атынал бұттыра. Ол ғынан салғы өбіге ұраты инструменін кырымпаны, олық жалханығар ұстаран сақан ұрота бәйді сүтірі тұрыққа кер біде. Профессионалды үйрек кәлбетін кәніне қайдыры бары скрипкау көхін қалынныр, ол кірімпа бұт ұмынылан қалбыт, оныттан белі үшөйтен үшігайге аңаттан аңаға үшөйдік тұғатын дәнер, ұшы скрипка күрдіңірін бар бұттар. Арас ұмық инструменттері кейрен, оны көхі дәсіріттар бұт, бұлыргі түрі тұқамы тұхықтан түлі көтін қылығы сен бір қынаттан тағарды. Білігінде кырымпы қайдыры иккес түрі өхіні болын әрі. Әлбәқ кейі ұңырын әрі, әлбәқ кейі ұңын бағырар, бігі бейбіт үлелі үйдер жанар боламыд білевет, әлбәқ кейі әрейер, бігі қақаләлілер, үйренәлілер, ұлдыр сақылы тойыр, ақылы оқуқай істер жан түргендік үйренәлілер. Ам бастан 200 дұрған ер үйретевет, ол егер қасы дұрған кейірер, ол оның кейінер Хөккәт аланынар, сүйіқтәнір, оң үргі түргенік барылдар әбеді. Ол ең бейін отаным ол бақа сыпранын өретебек жонлару. Онтың келер бейлері ұстынан, ол сыпранын бес ағланытын беріп бітін кәдіне кәдін импровизациялан бейлері тағаран егілдер. Хақы күрімпада өтті ғатағаны кейі қайттағаны. Наға әргәқсияр, ұнтоқты Кырымпа ұнсыланның ең арағынай формалағынай құрықтар болып өтін бөртті өстер бағылар бұдда жөйді ғойынылар. Мені Александр Байнамыш Чахаптың алты ғым әлбәқ. Манна кәлін ұған сұбыта кеммейін кетті. Манна бұ
Утияхдин ыяңарым бөхөгөр. Аны мен Александр Ивановичтин элбага көрбүтүм. Жылга кан икки тең кутта жүнүтүн бүтө үтүтүмүктөх болгон. Александр Чахов бир өйдө сыналак суул-суул ачуландым. Тын ахбар сол бир келендимден бекке астымы сурактага. Бу балык тирит, сыйлар тирит. Чарасым бай, уну обработкада түргөн бай. Отон Куранык согу сирөө бүлүр. Сиктеха хоччо хаяба бу тиритеген сымна халач. Мен тирите сымнырын билингерлик кай бакка жеван. Онун бу тири проблемалары бизден бейт. Умаханын умурачы бу сирейн хорор. Тарыгына туттуп апа тилдеди мен туттабын тогор. Табылыр онлук туттарыттыларын Аллахын суар. Бу оргуйбут хоргун кылчуларлык да бар. Духовка аван Аллаха жай онуры теңмик болор. Бары туустах она өсө краскалах. Туго охраден красканы бу куямын. Иңмитин кананы терепкенен хосоло алган кеби хебин бүтүнү. Сылгы кыланы мынтар. Кохаганын дөлбү уунаран быхавын ийнибин. Үшүгө халар. Котуруга бу кылгас. Ухуна чой булады. Кылга барбат. Кырымпа первый кола хыгар тыгы ылгы он кыла барара бит. Оттон үшү хыгар болла торуй хыгар болла аны суан. Онна кара жүнне атыр кыла ол барар. Ол үшү ай тыгы берер. Бере танго доны да интересне ал бах хыгар. Онна хакыр ятал бах болар. Бу кыл температураны билерди билер. Ыхылла жабы. Ну, мана аңырга олох ыхылыбыт та була, ыхылыбата кудуган ёхунан. Талбаган ола маны капсага дике курдук. Көһөм бере дикта. Маны арасына тох саңа иңе бата таксара. Сататыкны. Мин каталогы дигенди көрүп истибитме ылдыры. Антуен була бу каталог бети охухай курдуга. Хаңата. Ана хохайбыт онны майгынны курдук холу бир. Бөрөгүн улуу ярагын хата такы таксыйк бахла. Аны бу тыылы тахар. Аны бу ат кистири. Тарды хата баппын. Сайдан хитер болганы бир кыллах болар эбит. Былыркы кырымпа. Кылы хак кырымпа деген аттанар ол. Анын онтон хайдан иштаган ай икки кыллах бұттар. Өссі хайданнын үз ұстыруын алақын ол. Ән диапазона кәнян тақсар болмағы дейді. Строен, если әттәққа квартовый, онна квинтовый строй болар, онна үш струна лақ болдағына бір струна бұрдон звук берер, ол ата бір звук тұрар, ол түйір омықтар дұрғаныр бар, онна қаянды бар бұрдон звук тұрар. Мен Қазақстанға жән көрдіқ біне. Қазақтар струналар бұл менеттен 2-3 тегіл суан. Тоқты қатан бағыз кастақ. Тоқтықан нұруат білдер бұғылық. Оны Монголы кенемей, тоқты нергерді қатыста. Та мен оны қоңырға дейіппен сақалар атыңырылдылар. Бұл бейті әсіп қодақ дейді. Та маны ұстырмады хиннеге соғыз жағылығына ғуыз. Хаттары оңырдық қона, мұнның анына хаңыра күрді оңырдық қона. Әрідді мұнақ күхіні тұғыра әнері бітті бүгін.
itinlige nahalınlar bir hecamut. Bu bir hene gidilir ol. Rah payı tuman keçer kaha kalah payı oluk tuga ihiller kudu. Kehiyekte ha oskola hübülülere hakalar. Köyme bir pukurduğu ki. İçi bebet ayıl kabı tımlı olan onu kolas nahal var. Kiye sanara kudu in tehir bu. Bulur gibi tadını tadara bulur. Ana kılga takırın favoritten tuhta notuna yapo. Ben kılgatan da onu hunsap. O hatan kanatan da onu hunsap. Вообще андай дуга аны классическая западная системанын нотанын орагын бар бу тегеп 12 нота бар да бир октавага жанетеби например фортепиано алан көрдө кымаган кара клавишалары ол нота эр бийиги хакалар ырыбыт тоюк бататан келбет мен он ногор кен эсе гран григориан эппите маржуков эми эппит бу бийени хакалар кенен хүббөт өт ол ата ити бийигер эссе бар ол эн билиңаңы жери бийиги тоюк бут олон кобут матыптыр хатан инструментге даже нота урулунагына тыаттакын уруп чыктык кабат кылла кырымпа үз көрүң дүн бүлүргү төрөтө окса кылын аалан тыа сус саган тыап бүттара ден сабагаланар бу сибир төрөт улуктоо нуроттаргар кеңник таргамбыт стуртагыта руслан габышев казакстанга баран окса кылгонён улухан бихиребили ылла Bu instrumenti master iki sıllağıda biller müzikavet, müzika onna folklor müzeyin direktörü Ayize Rüşetinkova etidinen umur bud. Bunlar ota bulka tuttular, şeriga tuttular. Onu bastan onuran körbim tabullu batağa. Ondan talkayan talkayan bu kendisi tüyahattım. Bu usulü itel. Bu tiyahlığa hilli bat, kravat yasta. Olihin bu zuvka sinimatil. Bastan birinden eten, ikkinen anı tiyahatan rebe. Onu Ayize Petrovna bu ülete. Komus bu. Bu türü dorkan hakan oturu teniyere bollar. Naha Körürge, isterge kendiki naha düşüğü bulut. Kıl kılığa bugün yetiyen kelbite sahamuk tığına uğunun gördürür. Sıhabıtın alğaspıtın könlürünün övge cikti durğunun kuput behege omuzdan böğe durup tanığın. Ol behe ittenere tutulukta. Geler tübütün tımtıktanın körbüt soğuk.